FM News. Lokal. Idol Dennis, go ahead. Pisyo, dito residente, iti Barangay Recarte, Patak, Ilocos Norte. Gapo ka dito napasarapan ng virus, iti namisan nga altao. Bukay, iti nasigsa nga todo. Ang patingga, iti tumeng, iti kadalam, iti donon, dito mga kakalsada, iti nakamat at ang barangay. Ipapot, tinasurog, ang oras, iti panakaluista nga rason, bawang pinakalasag nga luglugan, gapo ato iti kadalan iti donom. Kuna iti residente ay mapaw iti donom iti waiga akastan iti kanang sa kapuna malisto nga layos tinatakamat at nga barangay. Kinabigitan na linaktetan iti napasungadan dagiti residente anakaring. Kapot na ito nagmaymaysa dagiti opisyalis ti barangay karaman dagiti panakabagi iti Bureau of Protection manang dalos iti kalsada kaputan na nga linakten pitak iti tapal iti kalsada. Iti agama back to normal dulsanan ti kalsada iti paset na iti barangay Recarte, Patak, Ilocos Norte. Idol Dennis Olivio, Tatak, RNN. Maraming salamat, Idol Dennis. Ayun, no?